milambu laha hi vito ra Yesu. Yi ri nambu wa vumbirhi i Gihoni lowu a wu khulukela tiko hinkwaro ra Afrika. Can I see the hands of Africa? Can you raise up your hands? Africa, shout Africa. Mi nga vona mavoko ya Afrika exikarhi ka hina na? Mi nga titsan'wi, mi nga titekeli hansi, mi nga toli na swilo swo lava ku ti cincacinca. Mi muAfrika wa xiviri. Jehovha u lava ku vona n'wina exikhongelweni. Ayayayayaya, a nga voni mulungu hala a vona mutima hala mavokweni. A ku vi wena u muAfrika wa xiviri. Ku na nambu wu ku khulukelaka, nambu wa Gihoni. Never estimate yourself. U nga titekeli hansi. Low self esteem is not needed. Ayayayayayaya, u nga titekeli hansi, u nga titsan'wi, u na nkoka. Ku na nambu wu nga endliwa wa Gihoni ku wu khulukela tiko ra Afrika. Swa hi khulukela na hina, swa hi khulukela na hina. Voni ku navetanyana hi Afrika. Loko u ri muAfrika u nga titekeli hansi. Somebody say I am an African. I am an African. Va ka hina maAfrika hi rhandzekile. Nambu wa Gihoni lowu hi khulukelaka. Muxe loko a lava ku teka u yi a ya teka mutima. Ayayayaya, u yi a ya teka n'wana wa Yetro. A ya teka mutima. A ri na nsati wa mutima. Hi vulavula hi mani? Hi Muxe. Ayayayayaya, Afrika a wu lontsongo. Loko Yesu a beburiwa, loko a lava ku dlayiwa hi Heroda, u ti a ta tumbela a Afrika. Loko tibihini hi tsutsumela ku hi mfundhisi ka vokokwani, swi vula ku hala Afrika hi kona ko vokokwani, hi laha Yesu a nga tumbela kona. A tumbetiwile atikweni ra Egipta. Egipta yi le Afrika. Se hi laha Yesu a nga tumbela kona atikweni ra Afrika. Loko lava a va lava ku n'wi dlaya va file, ntsumi ya Hosi Xikwembu yi ku teka n'wana na mana wa yena mi tlhelela ka varikwerhu, hi ku lava lava a va lava ku dlaya xihlangi se a va ha ri kona. Hi laha se va nga suka Afrika va tlhelela matikweni ma vona ma vo Yuropa. Ayayayaya, a hi ngo hamba Afrika wena, a hi ngo hamba Afrika wena. Halleluya! Minkarhi yin'wanyana na misisi liya ya hina ya xiAfrika ha ri hava. Kun'wana loko hi mi khongelela wa vona ku wa wiki u ku yo u chuhwanyana, hi ku a wu vona ingaku i misisi ya yena, se u vona inge u yo kwamula nhloko ya munhu. Hi mhaka ya ku vanhu vo tala a hi swi tivi ku tanihi maAfrika hi sasekile, hi na nkoka. Ku na nambu wa Gihoni lowu khulukelaka hina. Xa mi khulukela hi vito ra matimba ra Yesu. Xa mi khulukela hi vito ra Yesu. Xa mi khulukela hi vito ra Yesu. Abrahama loko a nga kumi vana, u yi a ya kuma vana na wasati wa muAfrika, ku nga Hagari wa le Egipta. I muAfrika wa ka hina. Hi laha ku nga kumeka Ishmayele. A hi ngo Afrika wu lontsongo, a hi ngo Afrika wu lontsongo. Mu muAfrika n'wina. Nambu lowa Gihoni wu endliwa wu khulukela tiko ra Afrika, wu khulukela mina na n'wina. Un'wana wa ku a no yi hindahindza vhese leyi ka Genesa, ku na mhaka la. Va byele mu ku na mhaka la. Xana Gihoni swi vula yini? Gihoni means running over. Haleluya! Yi ri nyika u ta nyikiwa hi mpimo lowu gandliweke, wu tlhela wu hlukuhliwa, wu tlhela wu khapakhapa. Gihoni swi vula ku khapakhapa. Wa ta ntsako evuton'wini bya wena lowu nga ta khapakhapa. Wa ta ntsako eka vana va wena lowu nga ta khapakhapa. Ku ta khapakhapa ntsako, ku ta khapakhapa ntsako, rirhandzu ra khapakhapa lahaya. hi vito ra Yesu. Swa khapakhapa, Gihoni means running over. Gihoni swi vula ku khapakhapa. Ayayayayayaya, hi ri Gihoni swi vula ku khapakhapa. Swa khapakhapa swa kahle hi vito ra Yesu. Akhubyeni wa Kana wa Galeliya, timbita Yesu a ku chelani mati ti khapakhapa, a endla singita. Swa kahle swa khapakhapa. Swa tala swi tlhela swi khapa, swi khulukela na lava nge le kusuhani. I Gihoni yeleyo. Wa nghena nambu wa Gihoni namuntlha na madyambu. Wa nghena nambu wa Gihoni namuntlha na madyambu. Gihoni swi vula ku tala. Aleluya. Hi vona toto wu ta hi matimba hi ntalo ehenhla ka n'wina. Hi vona toto wu ta hi ntalo ehenhla ka n'wina. Tiyimiseleni toto lowu taka wu suka hi le henhla. Haleluya. Yesu Kreste a yima mahlweni ka vanhu a ku, the spirit of the Lord is upon me. Moya wa Hosi Xikwembu wu le ka mina, hikuva xi ni totile ku ya byela swisiwana vhangeli na ku byela lava nge le makhotsweni ku nkarhi wa ku tshunxiwa se wu fikile. I toto ntsena wu swi kotaka, the anointing, toto ntsena. Hi yona mhaka a wu loyeki hi ku u na toto. Hi vulavula hi toto, vanhu va nga vulavula mundhukana henhla ka wena swi nge tirhi. Toto hi talo wa khapakhapa, toto hi vito ra Yesu. Gihoni swi vula yini? Gihoni means double package. Ayayayaya, Gihoni swi vula double package. Ayayayaya. Gihoni swi vula yini? Double package. Munhu mi hlamusela nyana double package katsongo ku mi kota ku swi twisisa. Amen. Mi ya mi ya xava juice ya special punch, mo ni ni kombisa yona. Mi xava xigubu xa 5 liter, mi vuya mi tirhisa juice yi hela. 5 liter liya ma swi kota ku mi nga chela mati mi veka fridge-ini, mi ta hamba mi ma tirhisa, mara mi nga xi xaveli swona. I double package. Mi xava mabakiti ya pende n'wina ku mi ta penda, penda yindlu. Loko mi penda yindlu mi heta, ku sala mabakiti ya fayifi. Mabakiti lawa man'wani mi teka mi chela mugayo, man'wani mi chela munyu, man'wani mi ma tirhisa ku hlantswela mpahla, man'wani mi ka mati hi wona, mara a mi nga ma xaveli swona, a mi xave pende ya ku penda yindlu. Sweswo i double package. Ayayayayayaya, ya ta double package evuton'wini bya wena. Miri ya ta double package evuton'wini bya wena hi vito ra matimba ra Yesu. A hi ngo hi profeta double package, a hi ngo hi ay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 a, double package swa endla evuton'wini bya hina. Mi xava saka ra mugayo n'wina, loko mugayo wu hela mi ri tsema saka leriya, mi ri ndlala, mi tshama henhla ka rona, mi hamba mi ri tirhisa, kumbexani mi hamba mi nekela miroho ya n'wina ya mukhosi, kumbexani mi endla yini, mi vekela matamani, mi ti kahle kwalano. Aleluya. Kumbe saka leriya loko mi ri ndlalini, loko mi kandzi mavele mi neka henhla ka rona, mara a mi nga ri xaveli swona saka leriya. Loko mi xava a mi xava mugayo, mara a mi khomi double package. A ho va vanhu ntsena, hi vanhu lava hi hanyaka hi khomi double package. Gihoni swi vula double package. Hi vuyeriwa matlhelo hinkwawo. Halleluya. Swi fana na mpahla liya ya phenduka liya, a ni tivi hambi ni yi veki swona. Mi kuma baji ya kona ma yi mbala, loko yi thyaka hala ma yi hundzuluxa mi i double package. Swi hi fambela kahle matlhelo hinkwawo. Hi kateka loko hi ya hala, hi tlhela hi kateka loko hi ya hala, hi ku se Gihoni u fikile. A yi ngo double package, a yi ngo double package. Gihoni means double. Nambu lowu matimba lawa wu khulukaka hi wona wu khuluka double. Power ya kona yi na matimba twice. Gihoni wa hi khulukela na hina. I Gihoni. Yesu a ku loyi a nwaka mati ya nambu lowu ku nga yena Yesu Kreste a ku munhu a nga ka a nga ha twi torha. Swa mi khulukela na n'wina. Nambu wun'wana wu kona. Yi nga va ya ha ri kona milambu yin'wanyana na? Hi wu nambu wun'wana lowu nga kona.